trwy guro'r eidl a dod yn ail. Nillodd Iwerddon in trw Gaelic style, a mae digon di newid ers diwedd Mai. Chwaraeon i De Africa yn yr US, ond oedd y coverage fel gwylio ar hen VHS. Oedd y daith i'r Ariannin, one of our best, ond oedd tackle Moriarty bendant above chest. Na mae fe a North a Hibbard yn ôl, just cyn i'w scrap o'r Seven Bridge Tall, a mae Rhys-web di gadael am Toulon a ffarwel i Sam, un o'r goreion. Fydd pawb yn cofio Gatland, fydd pawb yn ein nabod o, ond pan mae'n dod i guro'r Tri-Nations, mae'r record yn dangos fuck all. Felly gobeithio bod Pivac yn barod, a gobeithio bod ganddo fe'r ffydd. Daw yr awr ond daw y dyn, cos mae'r cefnogwyr yma o hyn. Yr haf nath Nigel roi mas yellow card i James Haskell gyda Piqué ar y man. Traf o sponsorships nawr yn multi-million yn troi kit y Scarlets fewn i Formula 1. I chwarae ar Alban i vast tournament, fydd tackles Tonga fel rodeo stunts. Yn erbyn y box bydd y frwydr up front, am Australia wastad yn bunch of competitive players. Hwrre mae rygbi nôl ar ein screens, ond i'r rhan fwyaf maen nhw ar illegal Twitter streams. Mwy reolau newydd just for fun, a mae dweud fod rygbi'n troi'n soft yn bod.